Leikashiya Phungyo Church wui yaokahoma kala Board of Deacon, ili hithāda church wui program ngayeisangkhami chivang kachangkhat nathumli ningshi, kala mataimeida Kasā Akhava Varivara chili ningshi. Hikathāda kasaka atam hili iwui theikakhui, iwui shitkasang akha khani share sākhavai nathumna ili chikākhami vang ningshiya. I kala iwui shimkhurwui salam nathumli chiphunda lei kho. Arui ngazinwui pao khamathā hi mavāranglakha Bible wui tuikhum akha khani pāngarumsa. Psalm number 91, 1 to 3 hi ina akshida pāshokngai. Vare ithumwui ngākkhamina, chuikhamataiyawui ngayinkhavāli kapama, pangshapwui khayili khangasāma china. Proho hi iwui ngayinkhavai kala raipanna. Ina shitkasanga iwui Vare da hāngra. Kaje khalen kasangawui eina kala kazāt kashi kharāwui eina ana nali kanshokmira. Hi Varivarawui kharinga tuina. Psalm 91 hi pālaga ning kachungkha ningli ningkharum samphangai, ringphai. Davidna Varivarali shitkasang chiwui manga eina Varena ali karākashi eina kala yuikashi yangkashi kazāt zakkashi eina makarkhami chi pākhuilaga ringphā kachangkhatda. Davidwui Vare chi aruila ithumna shitkasanga Vare china. Davidli Varivarana awui mirinli karākashi eina yangkhamiya da hoi. Kala Vare hi awui ngākkhamina, awui chāngvaina. Davidli nganingkhami Varena. Ngayinkhavai kala chihānkhavai Vare chi aruila ithumna shitsangda khalei Vare chi chirāka. Thākha Vareli shitsangda khorum phalungra. Ithum Vareshinaobing Varivarali shitsangda khokharuma mi avava ngasā phalungra. Vareli okthuirum kharumbing mangna chingri eina ngasāmkakhui samphangai. Kala Vareli shitkasangabingliva kazāt zakkashi eina, kazāt zakkashi kharāwui eina Varena kanshokmira da ngashit kahai tuipam chi nathumli pao khamathā chi share sāngaina. Ithumli kankhamina jiakha, arui arui ithumva, ithum khalattana ngarin pamda lei kho. Varivarali shitkasang maleida, hikathāda atam, mimao kharā atam hiliva, hi shaikaphai, hi mangkaphai, ari arai hili shichinkaphai da, kashai kashak ari araili depend sālaga leida khalei hi masāngasakngaimana. Chieina Chānsam kapi kasang akathumwui phangā eina chishat chi akshida nathumli pāshokngarumngai. Hithāda yet lei. Naning tongda Proholi horsanglu, na khalattawui theikhavā chili machihānlu, nawui apong saikora ali theingasaklu. Chieina ana nawui shongfa ngarong ngasakra. Na khalattawui mikyan eina na thangmeiya machilu. Proholi ngacheelu, kala makaphāwui eina ngaleithuihaolu. China nawui asā kharai kala nalukwui khangaveng ngasāra. Ithum khalatta mangli machukmajira, ari arai kashakazā mangli machukmajira, kha Vareli thukmeida shitsangkhavai sāsa. Ithum hithāda mimao kharā hi eina ithum mangachināhaisa. Varivarana ithumli nganingmira, ithumli ngākmira, kala mimao kazātwui eina ithumli nganingmira. Mimao hina, mimao hiwui thili, mimao rākahaiwui thili, khararnaobingna kahāng chi mamaraikhavai nathumli remind kasāna kaja. Mimaowui thili chamrei chamrā rāra. Chieina ithum Vareli shitkasanga phungyaowui member ithumbing, ithum mapaitekhaisa. Kasak atam rārādalei kho. Ithum saikora ningzing haringda ot sālaga ngararkhuikhavai, ringkhavai hotnāsa. Ajawui lockdown atam hili Phungyo Church wui youth pangda kaina ot kasā chiwui vang sokhami atam ngasādalei. Kala youth mang maningla Phungyowui avā avā, tangtangwui preinaobing kachungkha Varivarawui sokhami atam, samkaphang atam ngasādalei kaji hi mi kachungkhana kahāng chi mashunglāka, imik eina theira. Ajawui lockdown hili i kala iwui shimkhurla Varivarana ngachonmida ot mangā kachungkha khui, mapi mapamla Varivarawui wungram tekmateikhavai sheba kasā samphangda ringphai. Arui ngazin ina Varivarali shitkasangabingwui mangāli hithāda kasatsang khangai apong akha khani hi hāngsangngai. Kathemabingna 2020 eina ithumwui mirin hi ngacheira kho kaji hi shālaga, thākha ithum kathāda okthuishikhala kaji hi ngarānphokpaihaira. Ithumwui kharing kharak, ithumwui katam kashi, ithumwui otpam ngacheihaokida, ithum saikora ichichāwui kathem, ichichāna sākathei, ichichāwui pāngthem chi khuishokda, kala thingphunlui vātli ningsanglāk eina ot sāki kaji atam rāhaira kho. Thingphunlui vāt eina samkaphanga, hanshirai, theishirai eina tharā zat hi ngaharzāki kaji atam rāhaira kho. Hi machukvālaga ithum ngashar phalungra, ngarānsangsa. Kala okathui hili mimao kharāwui vang eina kazāt china thangthangli mi 5000li masuitāda shimān ngasakda khalei hi kathemabingna kahāng chi shālaga, ya, leikashiya memberbing, mimao hina ithumwui alung hili rāzang kachang haoni je, kathi kazār kachungkha shokra. Chieina ina hi nathumli hāngngai je. Na i mimao hina thihaoni je, na kachili vāra khala kaji hi machuk ngasakngai. Na thini je, na kazingramli vāra ka, meifali zangra khala kaji hi ngahānngai. Kala nathum khalatta thuklāk eina machukda Varivarali nganaimeikhavai hāngsangngai. Kala hithādala hāngluingai kaje, Vareshinao akhali na Varivarali, na Khristali mashitsangkhala jin je, i Khristali shitsanga da hāngsanla. Kha hithāda akha ngahānngairui. Varivarana Khristali mipā hi, naomayara hi, naongarāva hi, kachikathā Vareshi khala jiakha, amingwui Vareshina da hāngpaishina da i khananglāka. Chieina, na eina Khristawui khangashik relationship chi kathāda khala kaji check sāngasakngai. Amingwui Vareshi mang sāra, kha Khrista eina na i shitkasang china khamataiya kho. Khanaowali ina hithāda nathumli ngahānluingai. Revelation 3 wui 20 li ikahai chi, Khristana khamongli nganingda kakungda lei. Kachikathāna iwui khon shāda khamong shomiakha ina ali zangra, kala ili phāzārumra. Leikashiya church wui member khararnaosan, na eina Khristawui khangashik chi kathāda khala kaji hi ichichā wuklung eina kapeo yangsa. Nathum saikorali Khristali wuklung khamong shomida sokhamiya hapta sākhavai, Khristali ngarumda phāzā khangarumma hapta sākhavai hi iwui seihā kasāna. Amen.